Ara, Bryndís, þú hefur verið í þessum sporum áður, hver munurinn á þessu núna? Ég held ég hef aldrei spilað fyrir svona marga áhorfendur og það frábært að sjá bara, ég held allur bærinn sína og stuðningurinn skiptir alltaf máli, þannig að þetta bara gegja. Hvað fannst þér vera svona vendipunkturinn í leiknum? Veit ekki hvernig einhver eitt punktur að mér fannst við bara að spila bara vörn yfir alltaf, heilt yfir alltaf leikinn, þannig að ég held að það hefur svona skilað sér. Eins og ég sagði, þú hefur gert þetta áður, er þessi eitthvað meira spes fyrir þig heldur en hinir? Nei, en þú veist, það alltaf gaman að vinna þeim titil og mér finnst líka frábært að við hefum orðið bikarmeistarar líka. Framhaldið hjá Bryndísi, aftur í Keflavík, hvað er að fara að gerast? Nei, ég verið í Hólminum. Takk fyrir þetta.